King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapatad, antimong anak na ning Nuan a Indu tamu, makatipun ta ngeni arap ning mapagmalang larawan na ban parangalan taya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu at kapatawaran ning Dios. Itamu ngan pu. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami, kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at ban dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad. Lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami king pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan ming pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Panalangin ning nobena. Itamu ngan pu. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, Jesus, binie na ka kekami ban maging indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak. Ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi. Lalung-lalu na ing pangatuknang ning pangakalat niting virus at pangatuklas na ning panulu at epektibung bakuna kaniti. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, biran mung dinan keka king kasakitan na ning kekang anak. Uling ing sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampong kapagsubukan, pamisan-misan maibugna keng misaldak a kapaibabatan, lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninuman darake king krus nang Kristo, alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, neng isipan mi la ring kekeng pigagap, e mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa. Saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamuamu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu a ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut, maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela. At ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming manginlag king kasalanan a mikawani kekami, king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili ming sarili mi lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Itamu ngan pu. Indu ming alang anggang saup, pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya. King malusuk mung lugud, Indu, mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari, luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampong pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ring kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale. Antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret, ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami, ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampong kapayapan masayang mag-ari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Amen. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup. Santa Maria, ipanalangin mu kami. Santang Birhen, kinagling alang bakas kasalanan, ipanalangin mu kami. Kekeng Indu ning alang anggang saup, ipanalangin mu kami. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ba ming kapnuan kami king Espiritu Santo at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus, antimo ika. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub, antimo ing kekang Anak, Jesus. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios, kabang kaba, Pauli ning kasalanan a e mi sinisian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu at kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king e Kristian. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau, kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano, kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra, kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi, king mipnung sipagan at kalausan a lub. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban akilala ming dewa kanan ing pamagdulap king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandianan niting yatu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ing Banal a Espiritu tairan at pasiknangan ing Santo Papa Francisco, ding obispo, lalu na i Florentino, ampon ding pari. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyoso. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban adala mi ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king tanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atsu banua. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban kanita mate kami atsu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Malugud a Indu, saupan mu kami. Ngeni, tahimik tamung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Itangan pu. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin mu ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binye me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanuman kekeng kailangan. Amen. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Amen. magrasyang abak pu kekayu ngan. Kaniti pung kekatang kapagmasusyan, pakiabe tala karing kekatang panalangin ding makatuking intensyones. Pasalamat, Carlos Corpus and family, Felicissimo and Amalia Canda. Birthday Thanksgiving, Jane Tumambing, Reina Gabon, Susana Padillo, Muno David, Father Joselito Vital. Speedy recovery, Father Reynaldo de la Cruz, Father Francis Dizon, Domingo Gosun, Bel Trinidad, Aleli Orbiso, at Lourdes Nucup. Good health, Ernie Tipa. Antimurin ding sablang kaladua king purgatoryo at ding kaladua da di Domingo Senior, Gloria, Aurora, Reynaldo, Fernando, Ireneo, Tarsiana, Brigida, Apolonio, Carlos, Efren, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Pelino, Dante, Vicente, Bonifacio, Primitiva, Jesus, at Librado. Makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiabe ning Banal Espiritu, mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu, Among. At Miyerkules, siyempre pu ing kekatang debosyon king Indu ning Alang Anggang Saup. Iyang kaya talang ilapit, adunan ing kayang pamamilatan para dalan no ngan king Anak na, ning Ginu tang Jesucristo. Nya ba tang maging karapat-dapat ganap kaniting kapagmasusyan, aminan tala pamu at pagsisian ding kasalanan tamu, at anyaran ta pamu ing lunus na at kapatawaran ning Dios. Ginung Jesus, dinatang ka ban tipunan ding bansa king kapayapan ning kayarian ning Dios. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Daratang ka king amanu at karing sakramento ban pasiklangan mu kami king kabanalan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Datang ka king ligaya, kambe ning kaligtasan para king kekang balayan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king makapagmulala mung kaburian, ing kekang Iglesia, kailangan yang makapakirake king kasakitan nang Kristong kekang Anak. Ibie mu ing espiritu ning kapibabatan at lugud karetang mipasakitan pauli ning kasalpantayanan, king kasalpantayanan da keka, ban maging matatag at tapat lang patutu king daralan mung kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, anti na ning ding sablang anak, antimo ing aus na karela, tau lang ating laman at daya, i Jesus mismu, mekilupa ya karela, at mekisanmetung ya king karelang pangatau. Depatan na iti, ban king kapamilatan ning keyang kamatayan, akua neng alipul ing diablu, a makikayupayan king kamatayan. King makanyan a paralan, ikua na lang atimawa retang meging alipan king kekaban na ning bie ra, uli na ning takut da king kamatayan. Masalang tutu, king aliwa ring anghel ding keyang sasaupan. Nune, agpang king sasabian ning kasulatan, ding palipi nang Abraham, ila ring keyang sasaupan. Iti mangabaldugan king kailangan yang makilupa king sablang bage karing keyang kapatad, ban akua nang maging tapat at mapaglunus a matas a saserdoting susuyu arapan ning Dios. Kanita, akua rang mipatawaran ding kasalanan at ring tau. Uling ya mismu dinalan yang kapagsubukan at kasakitan. Inya ngeni, malyari na lang asaupan ding aliwang daralan a kapagsubukan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. O munye kayung kapasalamatan king Ginu, maus kayu king keyang lagyu, sablang keyang depatan karing tau keyang sasabian. Dalit kayu para keya, dalatinan yeng kapurian, idalit yu ing makapagmulala nang depatan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. Tumula kayu, uli na ning banal nang lagyu. Bustan lang tumula ding sablang sasamba king Ginu. Pamintuan ye ing Ginu, at ing keyang sikanan, ing pamagdulap keya, e yu sana kakalingwan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. O lahi nang Abraham a keyang talasuyu, o anak nang Jacob a pinili na ning Ginu. Ing Ginu ya mismung kekatamung Dios, ding keyang kautusan para king mabilug a yatu. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. E ne kakalingwan, ditman ing keyang kasunduan, ing keyang pangaku karing libu-libu nang henerasyun. Ing kasunduan a gewa na kang Abraham, ing pangaku na kang Isaac, deti tuparan na la ngan. Ing Ginu e ne kakalingwan ing keyang kasunduan kapilanman. Parangalan taya pu ing Mayap a Balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, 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 oh, alleluia. Kristo Jesus a kekatang Talapagligtas, leko na ing upaya ning kamatayan, at pepakilala na ing bie alang angga king kapamilatan ning mayap a balita. Alleluia, oh, alleluia, oh, alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Galako ra king sinagoga, tinaglus la ri Jesus king bale ri Simon at Andres. Kayabe ri Santiago at i Juan. Makarate ya kanita ing babaing katuangan nang Simon, uli ning matas ya lagnat. At sinabi neng agad kang Jesus. Lepitan neng Jesus, telanan ne gamat at saupan neng tinalakad. Kanita mu rin likuan ne ning lagnat ing matuang babai at migsilbi ya karela. Inyang silim-silim na, limbug ne ing aldo. Ding tau dela ro kang Jesus ding sablang masakit at ding alipnan ding demonyu. Mitipun la ring sablang memalen king tulid na ning pasbul ning bale. Pepakayap na la ring dakal a taung masakit a makimiyaliwang kapanamdaman. Penabi na la naman ding dakal a demonyu a e na pepaburen migsalita, uling ila balu ra nung ninu i Jesus. Ganing aldo pa, mibangun ne i Jesus, minta ya king lugal a tahimik, lual ning balen, at karin ya menalangin. Penintun de ri Simon ampon ding kayabe na. Inyang ikit de, sinabi ra, "Panintunan da ko ring sabla." Dapot nganang Jesus karela, "Kailangan tang munta karing makalapit a balen, bakung makapanaral mu naman karin." Iti ing sangkan nung bakit meko ku Capernaum. Inya linibut ya king mabilug a Galilea, manaral ya karing karelang sinagoga, at panabi no ring demonyu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam tamu pu king homilya. Good morning, morning. Good morning pu, Among. Hindi po kaya na-COVID ang biyenan ni Pedro, no, nilagnat? No? Wala pa. Wala pang COVID noon. Lagi po nating naririnig ang sinagoga, salitang sinagoga. So, ito po yung sentro ng pag-aaral sa mga Hudyo, kung saan nila pinag-aaral ang mga kautusan ng Diyos, mga salita ng Diyos. At normally, nung panahon ng Panginoon, ito yung Torah, yung first five books of the Old Testament. Yung sinasabing Pentateuch. At malimit po, dito pumupunta ang Panginoon para mangaral. At siguro sa pag-aaral na yon, hindi pwedeng walang panalangin. Kaya dito sa sinagoga, dun din sila parang sama-sama nagdarasal. Communal prayer. Kasi pag nagbasa ka at pinag-aralan itong banal na kasulatan, hindi pwedeng hindi dugtungan ng panalangin. Pero more of yun eh, communal prayer nila. Iba pa po yung pagsamba nila sa templo. Pag pupunta sila sa Jerusalem at nag-aalay doon ng mga sakripisyo na kanilang sinusunog, no? Iba pa po yun, no? Kaya parang iba yung worship nila sa pag-aaral ng salita ng Diyos, no? Iba yung lugar kung saan sila sama-samang sumasamba, sa lugar kung saan sila pinag-aaralan ng salita ng Diyos. Ngayon pong panahon na ito, kasi wala na silang templo, ano, kasi yung templo nila sa Jerusalem ay wala na. Hindi ko alam kung anong ginagawa ng mga Hudyo ngayon, no? Ang mga pinagtatayo yata sa Amerika, marami po diyan mga sinagoga. Hindi, wala pa akong pinasukan sinagoga kung anong itsura. Pero siguro hanggang ngayon, yan pa rin ang ginagawa po ng mga Hudyo, ang mga sinagoga, doon sila pupunta para patuloy nilang pag-aralan ang salita ng Diyos, no? At ito yung Panginoon, ang mapapansin po natin dito, sa kanyang pagpasok sa sinagoga, na supposed to be, eh, isa nang pag-aaral sa salita ng Diyos, pagtuturo niya at pagdarasal, pero hindi niya kinakalimutan lumayo sa mga tao. Dito nga, early in the morning. Hindi sa sinagoga, sa isang lugar na walang tao. Anong gagawin niya? Mayroon pa rin siyang private, personal prayer. So, parang sa Panginoon, hindi sapat yung communal prayer. Yung sama-sama, halimbawa, ngayon po yan, no, kayo, tayo dito nagsisimba, may misa. Ito'y communal prayer. Pero meron pang, para sa kanya, parang mahalaga yung personal and private prayer. Siguro sa atin po, yan ang tignan natin, no? So, pero sa ating mga pagsisimba, pagnonobena, na sama-sama nating ginagawa, ginaganap, no? Eh, dapat mayroon tayong just between you and God, no? Yung manahimik na parang sinosolo lang ang Diyos, no? Kayong dalawa lang. Isang very private moments, your very private moments with God. Meron po ba kung gumagawa sa inyo niyan? Na, yung halimbawa yan, nagsimba na kayo ngayon, nagnobena pa, pero meron pa rin kayong personal private prayer. Actually, yung iba po, kung minsan, mananatili pa rin sa simbahan. And there, siguro yun ang kanilang private moments with the Lord. Kami pong mga pare, iba, no? Kasi just imagine kung ilang misa kami sa maghapon. Kahit ang dami na naming panalangin, pero wala pa baka sa mga panalangin na yun, wala pa kaming private moments with God. No? Just imagine, halimbawa, ito, misa ngayon, mamaya, misa na naman. No? Kaya alam niyo po, sa akin, ang ginagawa ko, yung mga short pauses bago manalangin, ginawa ko pong personal prayer ko. No? Kasi para maisama na sa communal yung personal moments with the Lord. No? Lalo na after communion. No? Yan ay isang oras para kahit sama-sama tayo rito, yun ang sandali na sa puso natin ay kausapin natin ang Diyos. Pero again, pwedeng mayroon pang ibang moments, no? So, kayo po, na mahalaga yung dalawang panalangin na yan, yung communal, yung sama-sama tayo, at saka yung personal, private moments with God, no? Yung iba po, puro sila personal, private moments. Ayaw nilang magsimba rito. Ay, di, kahit naman sa bahay, pwede. Dito na lang ako. Makikita ko pa yung mga tsismoso, tsismosang nagsisimba, no? Tsaka nagdadaldalan lang sa simbahan. Ganyan po. No? Pero ito po yung dapat ibalanse natin, no? Kasi communal, we have to be with our brothers and sisters, praying together, no? No? Kasi kung hindi mo matanggap ang iyong kapatid, anong mukhang iharap mo sa Diyos? Gayong mahal niya ang bawat isa sa atin. Tapos hindi natin minamahal at tinatanggap. No? So, dito po sa ating pagdiriwang ngayon, tingnan natin ang pagnilayan, patuloy na pagnilayan ng dalawang mahalagang panalangin, our communal prayer at ang personal, private moments with our Creator. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ating mga kahilingan, tayong lahat na magkakapatid. Ilapit sa Kanya ang lahat ng ating mga kahilingan at daing ang ating sasagot sa bawat panalangin, Ginu, Itabi mu ring marok a espiritu, at uluan mu ing sakit mi. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu, at uluan mu ing sakit mi. Para karing pamuntuk ning Santa Iglesia, kapilan man sana e ra pakilibe ing karelang katungkulan, mingat karing penabilin ning Dios karela, king kapuryarian at ibat karing tau, o king kamatayang upaya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu, at uluan mu ing sakit mi. Para karing pamuntuk ning kekatang bansa, mika inspirasyun la sanang magobra para king kakayap ding karelang sasakupan, at kapilan man e la magobra pauli na namu ning ambisyun a pampulitika, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu, at uluan mu ing sakit mi. Para karing daralan kasakitan, agad no sanang saupan, manakit kasnawangan ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu, at uluan mu ing sakit mi. Para kekatang ngan makatipun keti, mabiasa tamu sanang magtagumpe babo ring sablang tuksu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, itabi mu ring marok a espiritu, at uluan mu ing sakit mi. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, gawan mu keng parating matingid king kekang pangayatsu, lalung-lalu na karing oras na ning tuksu. Manalangin keng taimtim ban mirakayanan king kekang sikanan at grasya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ikanta tamu pu ing dalit king pamagsadya karing ari. Balu kami ngan kabilyan ding kekami daralanan, ing bukud mu kapagnasan, keka la sanang tanggapan, tinape ning katawan mu, alak ning mabie daya mu, ain-ain kekang balayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan, aini ka mu, Ginu, ing paligayan. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan, at king mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sa reting panalangin at ain a kekeng daraun, ding daralan kasakitan, pauli ning tapat dang kasuyuan keka, tumula la sana king pamakisanmetung da king karelang sakripisyu, kanitang kang Kristo, a kekang Anak, at atalastas da king ding karelang lagyu makasulat la karing banua, kayabe ring mepili. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan ming meto yatu a kekang babayu at parangalan, kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka at pasalamatan ding balayan a kekang binukud, at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamagkasakit at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king Ama ing Talapangabus at mibug king Banal a Turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, neng lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka mu rin. Yampang tayang waga ning kapayapan king metung at metung. Kapayapan kekayu ngan pu, kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung meyaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Sikapin pagsuyu. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Pagkat ang Diyos natin, Diyos ng pag-ibig, magmahalan tayo't magtulungan. At kung tayo'y bigo, ay huwag limutin na may Diyos tayong nagmamahal. Diyos ng pag-ibig. Karen pung kayabe ming sisimba king live streaming, siklaud tamu pu ban pangadyan ing dapat a espiritual ning pamakinabang. Itamu ngan pu. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maygit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening pinandit, e ra ka ya tanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin. At pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Oratio Imperata, itamu ngan pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayau na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon mag-ari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kakulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel, ipanalangin mu kami. San Sebastian at San Roque, ipanalangin yu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita de Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, kapamilatan ning upaya niting sakramento, pasiknangan me king katutuan ing kekang balayan. Saupan mu ring kekang tapat a tauan, a lulupigan da at magdusa, ban pusanan ing karelang krus. Kagum nang Kristong kekang Anak, at busal ing karelang kasakitan, matula la sanang mayaus Kristiano. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi kekayu. At keka anti murin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan, o metanan ngening luguran ning Dios at ing kaparang tau. Salamat king Dios. Walang sinuman ang namumuhay para sa sarili lamang. Walang sinuman ang namamatay para sa sarili lamang. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya. Dakal pung salamat at mayap a oras kekayu ngan. Magandang araw, marami pong salamat. Happy birthday, Kangkong Munu.